up your voices with jubilant praise. Sing unto God a song of thanksgiving. This is the day that the Lord has made. Hallelujah, hallelujah, Lord, in your promise our hope is reborn. Hallelujah, hallelujah, Lord, by your Spirit our faith is restored. Lord, by your Spirit our faith is restored. Let every steeple ring, let all the people sing, sing with joy evermore. Glory to God in the highest, lift up your voices with jubilant praise. Sing unto God a song of thanksgiving. This is the day that the Lord has made. Let us be jubilant praise. Let us be jubilant praise. Oh God, our help in the ages past, our hope for years to come, our shelter from the stormy blast, and our eternal home. From everlasting you are God, from age to age the same. Lord, we come in gratitude, your wonders to proclaim. Glory, we sing in the highest. Lord, you are holy in all of your ways. Lord, you are God and King of creation. Lord, you are worthy of all our praise. We sing in honor and power and glory and worship and jubilant praise. Jubilant praise. Let there be jubilant praise. Standing on the promises of Christ my King, through eternal ages let his praises ring. Glory in the highest I will shout and sing, standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Standing on the promises that cannot fail. When the howling storms of doubt and fear assail, by the living word of God it shall prevail. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Standing on the promises of Christ the Lord, bound to him eternally by love's strong cord, overcoming daily with the Spirit's sword. Standing on the promises of God. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Standing on the promises, Standing on the promises, standing on the promises of God.
Sensatak nang kita sulayan, ugang kahayag daw limudanan. Unya may hungong sa kahitasan, niya kuwang kanay kahalukan. Ang tago, miabot na kinabuhing dayon igasulog ta magsimba sa trono niya. Unya luwas na maglibay ta tunan himayan niya makita taog masayot kita. May nagreklamo nga malayo pa ang krus niya may huna-hunaan. Paawiton tang kasing-kasing ta ug magkait kita kanunay niya. Amon tago miabot na kinabuhing dayon igasulog ta magsimba sa trono niya. Unya luwas na maglibay ta kunang himayan niya makita taog masayot kita. Siya ang nagpakamatay nato, ilibabasa ng tangkrus nato. Ang pagtuta atong gunitan, kaysa himaya niya tabahinan. Kamong tago, miabot na kinabuhing dayon igasulog ta magsimba sa trono niya. Unya luwas na maglibay na tunang himayan niya makita taog masayot kita. Kunang himayan niya makita taog masayot kita. Happy Monday morning mga kapaglaom. Today is January 25, 2021. O gusto na ko mong i-welcome o pasalamatan sa inyong pagsunod niya itong programa Matagbuntag, ang harana sa kabuntagon. Ako inyong host, Jim Cabahog, mga uban kaninyo aron sa inyong pagbasa sa inyong mga greetings. Nga ubay-ubay na nag-send sa ilang greetings diri sa comment section sa atong Facebook. O gusto na ko i-greet atong viewers all over the world nga natanaw sa Facebook Live ug sa atong YouTube channel, no? Nga bago pa niya atong YouTube channel kaning Hope 24/7. Kung wala pa ninyo na subscribe mga kapaglaom, i-subscribe na niyo na mga kapaglaom aron ma-notify mo kung naatay mga live. O gusto po na ko i-greet atong viewers sa Luzon, Visayas ug Mindanao nga nagtan-aw sa GSAT channel 37 ug diri sa Cagayan de Oro og maabot sa mga signal diri channel 25, local antenna channel 25 o Parsat and Jade Cable Channel 17. Good morning diya kaninyo. And gusto na kong magbasa sa inyong greetings kay Nadaris Ma'am Lenda Bana. Good morning. Morning greetings to my family, relatives, and friends. Bana Compound, God bless us all diya sa Pagadian City. And from Liarsi Ann, good morning. And from Josephine Dimafiles, good morning everyone. Happy Monday. And Grace Kulimbu Casio, happy morning. Thanks God for another day. Thanks for this program that inspired our soul. Watching from Bagu City, Negros Occidental. God bless everyone. And from Fritzi Liza Asenas, good
happy Monday morning, mga kapaglawom. And from May CMC, isa ni sa atong top fan din, happy and blessed morning to all kapaglawom viewers, friends, harana sa kabutagon. Be blessed. And from Harry Bangkierdia, good morning everyone watching from Tabina, Zamboanga del Sur. And from Chris Commandment, God's blessing, watching from Canada. Hello da sa Canada. O karon atong paminawan sa atong duha ka lawiton, ang agikanta kini sa Revive sa Iligan City, agiuluhan kinig Langit sa Langit, o pagasundan kini sa Advent Singers nga gikan gyapon sa Iligan sa kanta nga giuluhan Higala. Ato kining tanaw diri lang sa harana sa kabutagon. Mayroong kalitasan, buhay na walang hanggan, ating makakamtan. Magtiwala lamang sa Kanya. Ikaw, ako, tayong lahat ay isa sa Kanya. Sa langit ay wala ng kasalanan, wala ng kahirapan, lungkot ay papawiin, tayo ay babaguhin. Sa langit ay wala ng problema, kasiyahan ang nadarama, pati papuri at pagsamba sa ating Diyos Ama. Labihan katahong o giandam ni Jesus sa magtinaron.
higala, ayaw na paglangay-langay. Ang tanan nga pagsulay, madagko ug gagmay. Ang tanan isalikway, aron di ka magmahay. Mga higala, karon mo balik na ta. Samtang ang gangaan sa langit, abli pa. Mga higala, karon mo balik na ta. Kay kung lumapabasin, masirhan ka. Higala, imo bang nabatasan ang pagsulod sa simbahan, pagsimba sa atong amahan, aron sa pagpadasig sa tanan. Higala, imo bang gitinguha, gabiyan ang tanan, dinhi sa kalibutan, aron sa langit, mga tukitang tanan. Mga higala, karon mo balik na ta. Samtang ang gangaan sa langit, abli pa. Mga higala, karon mo balik na ta. Kay kung lumapabasin, masirhan ka. Mga higala, karon mo balik na ta. Samtang ang gangaan sa langit, abli pa. Mga higala, karon mo balik na ta. Kay kung lumapabasin, masirhan ka. Kay kung lumapabasin, magmahay ka. Kay kung lumapabasin, masirhan ka. Mga higala, mga kapaglaom, parandita magmahay, mga lagad juta sa Ginoo. Og nindot kay nga lawit no. Thank you kayo na Sir Gigi and Ma'am G de la Serna diya sa Leyte nga mo ay nag-compose na ng lawiton. So salamat kayo. And padayon ta sa mga greetings. Anaya diri si Harry Bangguardia. Good morning everyone watching from Tabina, Zamboanga del Sur, from Merchandani, Tambis, Makiputin. Morning watching from Valencia, Bukidnon. Hello das Valencia, Bukidnon no. Bugnaw jud siguro diha kay bisan jali Idris Cagayan de Oro. Bugnaw mabatian jud nato ang kabugnaw. And from Dominador Makiling, good morning mga kapaglaom. God bless us all. From Dan Gip, good morning watching from Tagaytay City, Cavite. Sa bugnaw po ni Dras Tagaytay. And from Marge de los Reyes, good morning sa atong tanan mga anak sa Dios from Atimunan, Quezon. From Linda Bana, we can do all things through Christ which strengthen us. Amen. God, good morning kapaglaom viewers and all. God bless us all. Magbasa ko diri sa atong YouTube channel no, bisag gamay pa ni sila nag-send diri sa ilang greetings. Na diri si Amarito Di Sarono. Good morning mga kapaglaom. May the good Lord bless us all this week. Watching from Maryland. From Sara Gayoma, good morning sa tanan. Ang Ginoo kanunay nagapanalangin kanatong tanan. Have a nice day to all. Kamusta sa lang sa akong mga loved ones diya sa Sasa, Davao City. From Ninen Sinyal, good morning harana. Greet nako akong tanan gibaybo studihan. Sila Joseph Mabunsay Sinyal og iya wife. Greetings from Ninim Sinyal Rose from mga inspired good
ang harana, maka-inspire jud ang harana. And from Noemi Milapis, good morning, watching from Paradise Church sa Blayan Occidental, Mindoro. Yes, good morning dia kaninyo. And we have here sa Hope Channel South Philippines nga Facebook page from Ruby Conejos Remolta. Good morning, watching from Istampar Church Katyangan, Masbate. Kataingan. Yes. From Abi Logronio Curapaw, maayong buntag mga kapaglawom. Yes, good morning dia, Ma'am Abi. And from Hana Camille Española, good morning. God bless us all. And good morning dira ni Elizar Almension Ilustrisimo. Good morning mga kapaglawom, watching from Japan. Hello, dia sa Japan. And from Noni Maburang, maayong buntag mga kapaglawom, greetings from the top of the mountain here in San Jose, Antipolo, Rizal. And from Pearl Gunangan, good morning and God bless us all. And sa di pa nato padayunon na po yung mga greetings mga kapaglawom, maminaw na sa kita og duha ka lawiton nga giuluhan kini the Savior of Men. Gikanta kani sa The Glansen Singers from Western Mindanao Conference, no, sa area. Ug pagasundan kini sa kanta nga Maayo Alang sa Kalag Ko by the Soaring Angels. Ato kining tanawon diri lang sa harana sa Kabuntagon. Just a mighty voice, the world came into view, and just a mighty hand, the sea splits in two. The author of wonders, who is that man? And just a piece of clay, molded by a hand, he gave a life to him, proof of his wonderful works. He is the life only source, and who is that man? If you can see How the birds fly so high, fly so high, and if you can count all the stars of the night, trust Him, praise Him. He is the King of the kings and The Lord of the Lords, trust Him, praise Him. Jesus Almighty, the Savior of men. When the world fell into sin, He never left us alone. He left His home above just to die for you and me. He paid the ransom we ought to pay just to save us from death. What a wondrous love He gave. He gave all that He had, leaving nothing for Him. He saved nothing for Him, but the choice was made for you and me to take us back to Him. if you can see How the birds fly so high, fly so high, and if you can count all the stars of the night, trust Him, praise
Thank you, Soaring Angels, for that wonderful version of It Is Well With My Soul. So, salamat kayo sa aluwiton po nga ganina gi-play. And balik ta sa inyo mga greetings mga kapaglam. We have May CMC. Good morning. Happy and blessed watching from San Francisco, Agusan del Sur. From Pearl Gumangan. Good morning and God bless us all. From Godfrida Beck, Amba Marks. Good morning mga kapaglam watching from Texas, USA. Let's all stay safe. God bless us all and keep us safe under His care. And from Elijah Dalugos Bagyas. Good morning everyone watching from KSA Riyadh. God bless. From Lourdes Aguinaldo Oban. Have a great day everyone and happy morning. From Godofrida Bak, nag-approve na siya ni. So thank you kayo for watching. And from Cortez Plurami, good morning. And Chedi Rodolfo Ruiz, maayong buntag kapaglaom. From Evelyn Illustrissimo, happy blessed morning mga kapaglaom watching from Kapa. And we have here sa YouTube channel no, na adri si Margie Nocrane. Good morning kapaglaom watching from Australia. God bless everyone. From Bugog Kopol B-Vlog. Good morning sa tanan watching from Macau. From Yami Kuino Gaspay. Good morning kapaglaom from Rogelio Ragas. May buntag kapaglaom watching from Sabah, Malaysia. And from Daniel Rose II,
Gipanimbayan ako akong lola si Elizabeth Castillo Manangkil. God bless sa tanan watching from Sindangan, Zamboanga del Norte. Yes, good morning niyo sa Sindangan. Balik na sa Hope Channel South Philippines sa Facebook page. From Nela Otsoga, good morning mga kapaglaom watching from Hasaan, siguro ni Hasaan, Misamis Oriental. And from Marites Pordilesa Dilantar, maayong buntag watching from Quezon City. So daghan jud kayo gasen sila mga greetings kung uban dili mabasa na address akong kilid no. Nga side yung mga greetings niya, mga pwede nato mabasa. But for the meantime ato sa paminawan ang duha ka lawiton mga kapaglaom. Gikanta kini sa Letterman Quartet from Leyte nga giuluhan Hold On a Little Longer. O pagasundan kini sa kanta ni Ma'am Mr. and Mrs. De La Serna diha gyapon sa Leyte nga kanta nga Lumalabay Lang. Ato kining tan-awon diri lang sa haranan sa Kabutagon. Surely can see the signs of the times. They're on TV and in the headlines. War and strife in every land. I know that you'd understand. Hold on a little longer, my friend. Hold on a little longer and don't give in. Jesus has promised His love till the end. Hold on a little longer, my friend. Just hold on. We surely can see the clock on the wall, the midnight hours when Tom's day will fall. We've been warned of things in the night, so keep your lamp burning bright. Hold on a little longer, my friend. Hold on a little longer and don't give in. Jesus has promised His love till the end. Hold on a little longer, my friend. Hold on to His love. We surely can see the Spirit's power, touching lives in earth's final hours, holding back the wings of strife in hope that one more will find life and come to know Christ. Hold on a little longer, my friend. Hold on a little longer and don't give in. Jesus has promised His love till the end. Hold on a little longer, my friend. Hold on a little longer, my friend. Hold on a little longer and don't give in. Jesus has promised His love till the end. Hold on.
naa sa kalibutan, lumalabay lang. Klaro kaya ang promise sa Ginoo nga giandaman ta niya og langit ng puloy-anan. Lunlun bulawan. No? Salamat kaya sa mga alawiton diya sa mga singers nato sa from Leyte. O balik ta sa inyong mga greetings mga kapaglawom kay gamay-gamay na lang tag time. We have Les Raful Aquino, mayong buntag diri sa Harana sa Kabuntagon, watching from Toronto, Canada. God bless. O gusto po na ko i-greet diya sa Canada no si Kuya Jojo and his wife ug sa iyang anak na si Elise. Good morning diya kaninyo. Mayong pagtanaw. And og sa akong amahan dira og inahan diya sa Dumingag. Good morning diya kaninyo Mommy and Daddy. Thank you for always watching and supporting this program. I'm from Lenda Bana. Be a blessing. Good morning. Okay. Good morning to my friends in Holland, Wally Peters and Heidi Garocho. Apatan. God bless. See you soon. Thanks. From Estelita Clarin Samson. Good morning to all. Watching from Nordida Church of Santo Tomas. And from CS Mom Ivulyam. Good morning, watching from Japan. God bless. From Ann Mendros. Happy morning po. Watching Hope Channel from SDA Summer. Yes, hello there sa Summer. From John Munoz. Blessed morning, Monday morning from Torocan, Zamboanga del Sur. From Velma Mondihar, maayong buntag sa tanan kapaglawom. Watching from Gulud, Novaliches, Quezon City. God bless. Yes, good morning there sa inyo, Ma'am Velma. And from Bert Valdez, good morning, watching from Toronto, Canada. So daghan jud tag viewers da sa Toronto no. Good evening or gabi siguro sa ila karon or udto na. And from Nining Sia, praise God, good morning sa tanan. And from Marilyn Pamesa, good morning everyone. May all be filled with the Holy Spirit for guidance for today's endeavors. Have a wonderful day to all the participants of this program. Thank you for the beautiful, inspiring songs. O karon ato paminawan ang duha na pud kaalawiton. Gikanta kini ni Sid Ira Pangka sa kanta nga giuluhan, Father, we commit to you. O pagasundan kini sa kanta nga Si Jesus ang Saligan. Gikanta ni kini ni Glendy and Rumi Mahinay. Ato kining tanawon diri lang sa Harana sa Kabuntagon. Strife, Father, we commit
You are still watching Harana sa Kabuntagon. Mga kapaglawom, isa sa lang tatong gi-play, kay gamay na lang tag-time. Ang kaduha nga kanta at ito na itong i-play after kumanamilit mga kapaglawom. So basa ko gadali na rin sa mga greetings nga mapas na to. From Helen Clarin, good morning to my sister Esther and my niece Bernie. Family in California, God bless always. From Elizabeth Golosino, may bundag sa tanan, watching from Sabah, Malaysia. From Nenefil Leonardo, good morning kapaglam, watching from Taguig City, Metro Manila. And from Yetzer de la Cruz, good morning mga kapaglam. Please i-appeal na to atong pag-ampo ang akong mga pag-umangkon nga si CG de la Cruz Isizaka para sa iyang eyes medication karong adlaw. Salamat kayo mga igsoon. All the way from Sikat, Alfonso, Cavite. So ato nang i-appeal sa pag-ampo mga kapaglaom ay iyang request sa ngalan sa among station manager Sir John Sergio Calibod o sa atong communication director Pastor Heshmon Buscato o sa tanang workers sa South Philippine Union Conference headed by our President Pastor Roger Caderma. Ako inyong ubos nga host nga magpasalamat kaninyo o naghangyo nga isugilo nato ang mga kaybulungang butang nga nabuhat sa imuha o kanako o sa awitan nato siya mga pagdayeg o ganing last song nga akong ihatag kaninyo ako na ni-mention ganina giluhan kinig si Jesus ang saligan. Si Jesus lang jud ang atong saligan. Gikanta kini ni Glendy and Rumi Mahinay. Have a good day mga kapaglam and God bless. Makita ko ang gugma ni Jesus. Siya naguban ka na ko sa tanan kong mga dalan. Nagtabang sa tanan kong suliran. Magunsa man ako kunwa si Kristo. Siya wala ako yarang mahimo. Oh, si Jesus lang ang ako nga saliganan. Kaniya itugyan ko ang tanan. Inabuhi, usahay dunay kasakitan, mangit-ngit ang dalan nga padulngan. Apan sa dihang si Kristo, mugunit sa imong bukton,
mga kasakit mahumpay o mawala. Magunsa man ako kunwa si Kristo, kunwa siya wala ako'y arang mahimo. Oh, si Jesus lang ang ako nga saligaran, kaniya itugyan ko ang tanan. Magunsa man ako kunwa si Kristo, kunwa siya wala ako'y arang mahimo. Oh, si Jesus lang ang ako nga saliganan, kaniya